Uzengeli, Turkey. 1959 bilsio Army Captain Ilham Durupinar NATO-na biaprangko aerial explore ka·e information-ko on·na gita plane-o re·roroe a·brirangko nigamengachim. Uni somoion ua nikronggijagipa landforms-ko nika. Ia strange looking landform-ko photograph ka·e ra·baani ja·man ua bebe ra·a, iare Noani ringsa da·o rong·tepile a·brio skate dongengane. Ia landforms-ko Noani ring ine bebe ra·anira Sastroon mention ka·a donga, Noani ring Ararat a·briona banpakengane. Maina ia ringni shape dake nikgipara ia Ararat a·brion ong·a. Indiba iani gimin question mingsa sing·anirang gnang. Iara Noani ring bebeanma? Gimikna skang story-ona re·na skangba an·ching ma·sichengna, maini gimin Isolara ia dake a·gilsakni manderangko chichi nisigala. An·ching da·o ia story-o Adam aro Eve-oni a·bachengna. Mitamrangde Adam aro Eve-ko Adam aro Hoba ineba ma·sia. Iarang sawa, iani gimin jajani dongjachina. Ripengrang, an·ching biblical story-kosan follow ka·a ong·ode, skanggipa a·gilsako mandeni bimang ong·chenggipara Adam ong·a. Isol Adamko a·dimuniko tarie mande bimang ong·ata. Jensalo bimang ong·manaha, Isol Adamni gingkolo balwako supprongate, uko mandeni bimango janggi sikataha. Uni ja·man Isol Adamko Eden bariko nirokchina gita dona. Aro Isol Adamna agana, na·a ia bariniko je bitekoba cha·bo, indiba bol pangsani biteko na·a cha·nabe. Ia biteko cha·a ong·ode na·a sigen. Aro Adamba Isolni ge·eta gitan ua biteko cha·jachim. Ua bol pangan ong·a tree of knowledge of good and evil, jean ua apple pang ong·a. Eden bario dongengon Adam baksa pilak ma·manti matburungrangan un baksa gnangchim. Pilak matburungrangan an·tangtang baksa ripengna melie bima aro bipa donga. Indiba Adamna an·tangni bimangming apsan meligipa dongjachim. Uni gimin Adam iani gimin dukrang ong·a. Iako nike Isol Adamko tusichina ge·etaha. Uni tusimitingo Isol uni guasu ge·sako ra·ongkate Adamni bimangonikon me·chikko tariaha. Adam ua me·chikko Eve mingaha. Eve-ko Eva ineba mingaia ripengrang. Indiba salgipino Eve ua Isolni cha·na beng·gimin biteko nika. Aro Eve ua biteko nikongan. Iako Adam nike Eve-ko ua biteko ake cha·jachina beng·aha. Iade Isolni cha·jachina beng·gimin bitesa. Iako cha·nabe, ia biteko cha·ode an·ching sigen, ine Eve-na aganaha. Indiba iako chipu nike Eva-ko majona chanchiaha. Jensalo Eve Adam baksa dongja, uni salon ua chipu Eve-ona re·ange aganaha, anga nang·na bol pangsako mesokgen, jeni bitean cha·o toa aro chi·a. Ua daken ua Eva-na bol pangsako mesokaha. Indiba ua bol pangara Isolni cha·na beng·gimin bitesa ong·achim. Chipu Eva-ko majona a·bachengaha. Ia bite inditan sila. Na·a ia biteko cha·bo. Na·a ia biteko cha·on nang·ni mikronrang ogaogen aro na·a Isol gita ong·gen. Chipuni majoniko man·e Eva ua biteko pangoniko akaha aro cha·e niaha. Aro ua biteko an·tangni segipa Adamnaba cha·e nichina on·aha. Daken me·chikni una biteko cha·e nichina on·ahani gimin Adamba ua biteko cha·aha. Aro Isol iani gimin ma·siahaon Adam aro Eva Isolna kene barion dongrua. Aro an·tangtangni be·en gangri chingri ong·anina saksa sakgipin baksa kra·chakani mande ianonin ma·siba. Aro Evani Isolna je an·tang dakgimin kamrangko ku·rachakani ja·man, Isol iani gimin ka·onange chipuna saa on·a, na·a nang·ni janggi tanga dipet, na·a ka·bakchi male re·na nanggen. Aro na·a a·dimuko cha·gen. Aro na·a me·chik aro uni deritchu su·ritchu baksa pangnan bobil ong·gen. Chipuko saa on·ani ja·man, aro Evana saa on·a, me·chik na·a bi·sa ba·na gita nanggen. Aro bi·sako ba·on na·a inditana saknaanirangko man·gen. Aro na·a nang·ni segipani ning·o dongna nanggen. Aro bon·chotao Adamko saa on·a, mande na·a nang·ni janggi sia sijana kingking, na·a ding·ol gramchi ong·e oktangna kamko ka·e cha·na nanggen. Iani ja·man mandeni janggi tangao uni agana gitan ong·china Adam aro Evako Isol an·tangni barioniko a·rikalaha. Aro Isol aganaha, mande a·dimunin ong·baa, changsaode mande a·dimuan ong·pilgen. For dust you are, and to dust you shall return. Adam aro Evako a·gilsako do·o gita oktangna ga·brite kamko neng·skime game cha·china barioniko a·rikalani indita bilsi sal ja ru·utani ja·man, Adam aro Evani deritchu su·ritchurang a·gilsako jelbra jelsuna a·bachengaha. A·gilsako mande jelbra jelsuanichin mandeni gisiko nama aro namgijani dakani kamrang dongbaha. Chu·ring chupekani, mande skana ka·dinge kal·steke chonnike roanirang aro mandean mande skako so·otna gitarang a·bachengbaha. Iani gimin Isol sintia, anga maina mandeko a·gilsako tariman·jok. Mandeni inditanan ong·chipile janggi tanganirangko da·o nikengaha. Jeba ong·china anga a·gilsako donga gimikkon chichi dubiate nisigalgen. Indiba iani somoion Isol saksa mande namgipako nikaha. Noa. Isolni nikanio Noa inditanan nama aro Isolna bamgipa ong·a. Uni gimin Isol Noana aganaha, uko ring ge·sa rikchina gita. Aro ringko rikmanahon je a·sako ma·manti janggi gnanggiparangko bima aro bipako rimchimonge uni ringo rimnapchina agana. Aro unbaksa uni jik dedrang, uni depanterangni jikgiparang gimikkon ringo rimnapchina aganaha. Jensalo Isolni agana gita matchotahon, Isol ringni do·gako chipataha. Aro salsnini ja·manan salgioni mikka bite ga·akna a·bachengaha. Isol iano sal 40 aro wal 40-na kingking mikkako jimbee wataha. Aro pilak a·gilsako janggi gnanggipa gimikan chichi nisianiko man·aha. Bon·chota Noani ring Ararat a·briona banpakongaha. Aro ua a·brion chasongni chasongna ua ring dongkamaha. Aro ia dake je a·gilsako janggi gnanggiparangko nisigalani ja·man, Isolba ku·mitchataha, chasongnaba mandeni jatko ia dake chichi nisiattaijawaha. Da·o Noani ringosan focus ka·e ong·ode, an·chingni gisiko chanchiani donga. Iara Noani ringan bebema ma naturally ong·talaigipasama? Iani gimin scientist aro geologist-rangni research ka·e man·ani ja·man agananirang dingtang dingtang dake gnang. Mitam agana, Noani ring Ararat a·briona banpakenga ine Bible-o seade gnang. Indiba badiao bon·chote ia ring skata, iani giminde sea dongja. Aro mitam geologist-rang agana, namede proof dongja ia Noani ring ine. Indiba mandeni chinde iano donga. Human activity dongani gimin research ka·anigiparang ia dakeba agantaia. Ong·bebenaba donga ia Noani ringan. Ringni existence-ko iano dongja ine aganani ia dakeba donga. Jensalo the Great Flood matchotaha, dal·dalgipa bolrang iano dongtaijahani gimin Noa an·tangni ring rikgimin bolrangko okrutainaba donga, nokko riktaina gita. Indiba da·o Ararat a·brio Noani ring exist ong·aniko proof ka·e mesokode, research ka·anigiparang dingtang dingtang technology-rangko jakkala. Iara ong·bebeama ong·bebeja iako ma·sina gita. Jekai metal detector aro ground penetrating radar. A·ningo mai mai donga uko nigipa. Geologist-rang ia site-oniko mitam silrangkoba man·a. Uarangni chanchichipe agananide Noa an·tangni ringko rikmitingo datna jakkalgipa silrang. Aro radar-chi a·ningoniko nio ia ringni shape dake nikanirangkoba nika. Aro sil ringko rikna bolko ratongmin iarangkoba a·ningoniko bikote nio man·a. Bible-o sea gitan jensalo Isolni Noana ringko rikna gita aganon, baitana ro·e rikna, baitana tu·e rikna nanggen, ia gimikkon geologist-rangni measure ka·e nioba apsan ong·a. It was 515 feet, or exactly 300 Royal Egyptian cubits. Aro ringni side side-o ringko support ka·na tarigipa frame, uan ringko riko mandeni guasu dake tarigipa iakoba excavate ka·e nio name ma·sia. Indiba ripengrang, na·simangni chanchiani iano maia? Na·songni opinions-rangko comment section-o share ka·bo. Aro gital ong·ode channel-ko subscribe ka·emina notification bell icon-ko sikdepna gualnabe. Mitela sakantikon video-ko bon·anianina.